preparando para hacer una noche de fogata al aire libre. Mi esposo es el encargado del fuego y yo seré encargada de... y yo seré encargada de darle apoyo moral. Y asistiré en cualquier cosa que necesite. Si necesita algo, te puedo asistir. ¿Ya empezamos más? ¿Por qué? Yo no soy el encargado del fuego. Yo soy el dios del fuego. Ay, Dios mío, y se me olvidaba que teníamos música de fondo y estaba grabando el audio. Aprovechando que han bajado las temperaturas, hemos decidido hacer una noche de fogata en el patio. Ya mi esposo está encendiendo el fuego. Yo estoy preparando una bebida caliente de sidra de manzana con canela, rodaja de naranja y un poquito de alcohol para calentarnos ahí afuera. Así que les voy a estar grabando lo más que pueda. Y después de como 2 horas contemplando la fogata, nos tomamos el trago que preparé y se nos antojó comer algo preparado aquí mismo en el fuego. Y mi esposo se puso manos a la obra. Ya por ahí estamos calentando el sartén. Como eso surgió de improviso, buscamos de lo que teníamos en la nevera y en el congelador teníamos bacon. Y mi esposo decidió prepararlo con papas. Él se encargó de la parte de el bacon. Yo piqué la papa en cuadritos pequeñitos para que estuviera más rápido. Y eso fue lo que comimos. Aprovechando el fuego, también pusimos a asar unas sweet potatoes. Yo las envuelvo en papel de aluminio. Ya por acá estamos, mi esposo más bien le está colocando la papa y solo unos cuantos minutos y ya eso estará listo con el fuego que hay, bien agradable. Sí se sentía un poco grasoso, pero lo disfrutamos al momento. Fue algo así improvisado que siempre viene bien. Tuve que quitarle el audio original a toda esta parte porque la música estaba bastante fuerte y pues no quería que me le pusieran copyright al video. En esta parte Richard está bendiciendo los alimentos. Ya habíamos bajado la música, pero se escuchaba bastante ruido de la calle y el mismo ruido del fuego, así que no se entendía muy bien y por eso también aquí eliminé el audio. Estamos en la ciudad de Day City, en el área central. Eso sería como el downtown. Y estamos apreciando la bonita decoración de su árbol. Las calles también están decoradas con unas hermosas coronas. Les voy a mostrar un poquito de cómo luce esto por acá.
Vinimos en la moto, por eso ven a mi esposo con los cascos ahí. Estas son las coronas que están en los diferentes lámparas, o creo que sí, que son las lámparas de la ciudad. Por ahí pueden apreciar. Y este edificio al fondo es el edificio principal de la ciudad, que vendría siendo... Esta sería como la corte, amor. La corte. Así luce por el frente. Cita médica y así voy vestida. Si me da tiempo quiero ir a Burlington en búsqueda de algunas cositas que necesito, y si voy, pues por supuesto que les grabaré un poquito para compartirle, no tanto de decoración, pero de cositas que hayan como para regalos. Así que espero que se queden hasta el final de este vlog. Bueno, estoy llegando ya al Burlington. Caminé unos 10 minutos desde el consultorio médico y vamos a ver si me da tiempo de mostrarles algo, porque mi esposo me va a pasar a recoger y ya seguramente que salió del trabajo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
un día de lluvia y se me antojó hacer no sé cómo llamarlo, es como si fuese un panque de los que hacemos de avena con banana. Lo voy a picar a ver qué tal. Y esto lo vamos a acompañar con un chocolate caliente, una taza de chocolate caliente para cenar. Tiene pasa. Vamos a ver. Así se ve por dentro. Bien jugoso. Aún no lo he probado, así que no sé qué tal sabrá. Pero esa será la cena del día de hoy.